khususan muallif hadzal kitab Sayyidina Syekh Al-Kiai Al-Hajj Ali Maksum, wa ila ruhi Syekhina Al-Kiai Abdul Rahim Ahmad wa Syekhina Al-Kiai Maimun Zubair wa Syekhina Al-Kiai Abdul Malik Luqani Mannan wa abina Al-Kiai Muhammad Jawahir bi Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim anwarihim wa ulumihim wa barakatihim fid din wa dunya wal akhirah. Bismil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wad du'a ila al-huda wad dalalata 'ala al-khair ittiba'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa innama imtazat hadhihi al-masajidu thalathah li'anna al-masjidal haram umira bibina'ihi fabanahu sayyiduna Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wasallam. Wa innama imtazat lan angin pestine dadi istimewa apa hadhil masajidu ikilah pira-pira masjid asal satu ingkang telu, yakni Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, wa Masjidil Aqsa. Tiga masjid ini menjadi istimewa berbeda dengan masjid-masjid yang lainnya. Alasannya apa? Alasannya li'annal Masjidil Haram, karena temen setuhune Masjidil Haram iku umira diperintahno apa bibinaihi mbangun maring Masjidil Haram. Tiga masjid ini menjadi istimewa. Alasannya yang pertama, kalau Masjidil Haram memang diperintah oleh Allah agar supaya dibangun. Fabanahu mangko bangun ing Masjidil Haram. Sapa sing bangun? Sayyiduna sapa Gusti kita Ibrahimu, rupane Nabi Ibrahim, Khalilur Rahmani ingkang dadi kekasihe Allah kang bersifat Rahman sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ono iku yusa'iduhu bantu ing ikilah Nabi Ibrahim. Wa kana lan ana iku yusa'iduhum bantu ing Nabi Ibrahim, bantu fi binaihi ing dalem bangun Masjidil Haram. Sapa sing bantu? Sapa sayyiduna Gusti kita rupane Ismailu, Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. Thumma huwa mongko kari-kari utawi Masjidil Haram iku bijiwari baitillahi iku ana ing sandinge Baitullah Al-Harami ingkang mulya, Qiblatul alamina rupane kiblate wong alam kabeh. Falidzalikal bina mongko krana arahe mengkono-mengkono bangun. Wa hadzal jiwaru lan krana ikilah sesandingan utawa tetanggan al-ali ingkang luhur
nala bisa merkoleh apa Masjidil Haram, nala mongko merkoleh apa Masjidil Haram minasyarafi hale tetep saking kemuliaan, minasyarafi hale tetep saking kemuliaan Masjidil Haram memperoleh ma ing perkara ja'ala ingkang dadekake sapa Allah as-sholata ing salat, ma ing perkara ja'ala ingkang dadekake sapa Allah as-sholata ing salat fihi ing dalem Masjidil Haram didadekno bimi'ati alfi sholatin kelawan 100.000 salat, bimi'ati alfi sholatin kelawan 100.000 salat fi siwahu ing dalem sakliyane Masjidil Haram, fi siwahu ing dalem sakliyane Masjidil Haram minal masajidi saking pira-pira masjid, fi siwahu ing dalem sakliyane Masjidil Harami minal masajidi saking pira-pira masjid. Jadi alasan kenapa 3 masjid itu menjadi sangat istimewa, tinjauannya begini. Yang pertama, kalau Masjidil Haram memang diperintah oleh Allah agar dibangun, akhirnya dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihis salam, dibantu oleh putranya Nabi Ismail. Alasan yang pertama. Alasan kedua, Masjidil Haram berada di sampingnya Ka'bah, Baitullah Al-Haram, yang mana Ka'bah itu menjadi kiblatnya seluruh umat Islam. Maka karena 2 alasan ini, alasan yang pertama diperintah oleh Allah dibangun, ya. Yang kedua alasan berada di samping sesuatu yang mulia, pokoknya dadi tanggane wong mulya iku iso katut mulya. Dadi tanggane wong sugih ya kadang-kadang kecipratan sugih ya duwite paling ora ya. Selama sing sugih lomo tentunya, sugih medhit padha wae. Lah iyalah. Jadi menjadi tetangga sesuatu atau orang yang mulia itu ikut mulia. Jadi alasan kemuliaan Masjidil Haram, alasan yang kedua karena berada di samping Ka'bah. Sementara Ka'bah itu sangat mulia. Kenapa? Karena menjadi kiblatnya seluruh umat Islam. Karena 2 alasan ini, maka Masjidil Haram diberi keistimewaan Allah, dimuliakan oleh Allah dengan apa? Dengan melipat gandakan pahala beribadah di dalamnya. 100.000 pahala sholat yang dilakukan di luar Masjidil Haram. Kamu sholat sunnah, sholatnya sholat sunnah ini ya, konteksnya. Kamu sholat sunnah, 1 sholatan di Masjidil Haram itu mendapat pahala 100.000 sholat sunnah yang dilakukan di luar Masjidil Haram. Mulane kaji larang katanya. Wajan kaya ngono istimewane. Mula nek kaji nang kena mongkor apa blonja iman ya. Iman. Turu ning maktab. Blonja tok nalika nek Mekah tidak dimanfaatkan untuk apa namanya? Sering beriktikaf di Masjidil Haram, beribadah di Masjidil Haram, ibadah sunnah. Iku rasanya kaya iman. Mula hotel maktab sing cedhak Masjidil Haram lebih mahal. Ya mergo tanggane Masjidil Haram, dadi melok larang ta. Iya bahkan. Jadi iki bukti menjadi tetangga sesuatu yang agung itu ikut agung. Menjadi tetangga berdekatan dengan sesuatu yang mulia itu ikut mulia. Awor wong mulia ya melok mulia. Gandengan karo wong mulia ya melok mulia. Yes ngono kuwi memang hukum Allah kaya ngono kuwi. Nala falihadal bina wa hadal jiwar al-ali nala min asyraf ma ja'ala shalah fihi bi mi'ati alfi shalah fi siwa.
Kumpul bakul minyak ya melok wangi, kumpul bakul iwak ya amis, doa hukume pangeran kuwi. Pun itu kalau Masjidil Haram. Kalau Masjid Nabawi bagaimana tinjauan kemuliaannya? Wa amma masjiduhu, anapun utawi masjidnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fa'adzamatuhu, mongko utawi keagungane masjiduhu iku fa'adzamatuhu, mongko utawi keagungane masjiduhu iku lima krono alasan qaddamnahu kang wis nerangno dhisik sapa ingsun ing ma. Iku lima krono alasan qaddamnahu kang wis nerangno dhisik sapa ingsun ing ma. Apa keterangan yang dulu? Ya karena di situ ada Nabi. Mergo sing bangun Kanjeng Nabi, dan di situ ada jasadnya Kanjeng Nabi. Summa huwa, alasan pertama itu. Alasan kedua, summa huwa mongko utawi Masjid Nabawi, summa huwa mongko kari-kari utawi Masjid Nabawi iku bijiwari baitihi, iku dadi tanggane daleme Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Masjid Nabawi menjadi mulia karena satu komplek dengan rumahnya Nabi. Iki lho, tonggo tetangga rumahnya orang yang mulia ikut mulia sallallahu alaihi wasallam. Wala yasyukku lan ora mamang, ora ragu sapa mukminun wong mukmin. Seorang mukmin tidak akan ragu fi anna baitahu ing dalem temen setuhune daleme Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mahma ala ing dalem semangsane utawa senajan toh luhur apa baituhu, mahma ala senajan toh luhur apa bait, mahma ala senajan toh luhur apa syarafuhu kemuliaane baitihi, wa azumalan agung apa qadruhu kadare top derajate baitihi, khabare anna iku layasilu ora bisa tumeka apa baituhu abadan ing dalem selawase ora bisa tumeka ila baiti rabbil alamina maring ngalahno omahe pangerane wong alam kabeh. Layasilu iku ora bisa tumeka apa baituhu, baitun nabi abadan ing dalam selawase ila baiti rabbil alamina maring ngalahno daleme pangerane wong alam kabeh. Seorang mukmin tidak pernah meragukan, meskipun rumahnya Nabi itu pangkatnya sangat agung, keagungannya sangat tinggi, toh begitu tidak akan pernah bisa mengalahkan keagungan rumahnya Allah Subhanahu wa ta'ala, Baitullah, yakni napa? Ka'bah. Meskipun rumahnya Nabi itu semulia itu, tapi secara pangkat, secara derajat tetap di bawah kemuliaan Baitullah. Lihada karena alasan iki, rupane alasan layasilu abadan ila baiti rabbil alamin, kanat ono opo as-sholatu, opo ganjarane salat fi masjidihi ing dalam masjide Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku bi alfi sholatin, iku kelawan 1000 salat fi siwahu ing dalem sakliyane Masjidin Nabi, Masjid Nabawi. Liyusyira supaya aweh isyarah, liyusyira supaya aweh isyarah apa at-tafawutu, apa
kacek kinacean apa at-tafawutu apa selisih atau kacek kinacean fi 'idhami thawabi ing dalem agunge ganjaran, memberi isyarah ila tafawuti maring kacek kinacean fi syarafil jiwari ing dalem mulyane tetanggan, fi syarafil jiwari ing dalem mulyane tetanggan. Kemudian alasan logis yang dibangun oleh Sembah Kiai Ali Maksum berkaitan dengan mengapa Masjid Nabawi itu mendapat kemuliaan setinggi itu. Satu, karena memang dibangun oleh Nabi, ya, jasadnya Nabi juga dimakamkan di sana. Kedua, masjid itu satu komplek dengan rumahnya Nabi. Karo omahe wong mulya, awake dhewe jejer karo omahe wong mulya, iku lho melok mulya. Apa meneh jejer karo wonge, apalagi bersanding dengan orangnya. Nah, meskipun demikian, keagungan Masjid Nabawi, keagungan rumahnya Nabi itu tidak bisa mengalahkan keagungan rumahnya Allah, yaitu Ka'bah. Maka dari itu, dari sisi selisih pahala ibadah sholat sunnah yang dilakukan itu berbeda. Kalau Masjidil Haram 100.000 pahala, ya, satu sholat mendapat dilipat gandakan menjadi berapa? 100.000. Kalau di Masjid Nabawi satu sholat dilipat gandakan menjadi 1.000. Berapa kali lipat ya? 1.000 sampai 100 kali lipat. Mi'ati alfi dhifin, 100 kali lipat. Mi'ati dhifin, ya, 100 kali lipat. Kenapa begitu? Ya karena biar menunjukkan bahwa selisih pahala ini menunjukkan selisih kemuliaan bertetangga. Semakin bertetangga orang yang pangkatnya semakin tinggi, maka kemuliaan yang diraih pun akan semakin tinggi. Semakin selalu bersama dengan orang-orang yang kemuliaannya lebih tinggi, maka yang diraih olehnya itu juga akan berbeda daripada orang yang bersanding dengan orang mulia yang tingkat kemuliaannya di bawahnya orang yang pertama. Barate sampean nderekke sapa sing paling mulya terus gurune guru, Syekhul Masyayikh. Misale nderekke sapa? Nderekke gurune guru. Kowe nderekke Mbah Maimun misale. Ya beda karo misale nderekke santrine Mbah Maimun. Beda to. Lebih mulia, lebih kemuliaan yang akan diraih, kemuliaan yang diraih itu akan berbeda. Lebih mulia bersama dengan orang yang tingkat kemuliaannya lebih tinggi. Ini pun sama. Masjid Nabawi bagaimanapun meskipun ia mulia karena bersanding dengan rumahnya Nabi, bersanding dengan jasadnya Nabi, tetapi tidak bisa mengalahkan kemuliaan Masjidil Haram karena Masjidil Haram bersandingan dengan rumahnya Allah. Ini logika yang dibangun oleh Mbah Kiai Ali Maksum. Yang ketiga, kalau Masjidil Aqsa bagaimana? Wa amal Masjidil Aqsa, anapun utai Masjidil Aqsa iku fabana mangko bangun ing Masjidil Aqsa sapa sing bangun Sayyiduna Yaqubu, sapa Gusti kita rupane Yaqubu, Nabi Yaqub sallallahu alaihi wasallam. Ba'daan bana ing dalem sak ba'dane yen to bangun ba'daan bana ing dalem sak ba'dane yen to bangun al Masjidil Haram ing Masjidil Haram. Sapa sing bangun jadduhu, sapa mbae Nabi Yakub rupane Sayyiduna Gusti kita Ibrahimu, yaiku Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam bi arba'ina kelawan kacek 40 apane sanatan taune kama kaya keterangan jaa ingkang teka apa ma fi haditsin ing dalam hadis. Kalau Masjidil Haram, kalau Masjidil Aqsa
sisi kemuliaannya karena juga dibangun oleh orang mulia, yaitu siapa? Nabi Yakub, cucunya Nabi Ibrahim. Nah, Masjidil Aqsa yang ada di Palestina itu dibangun oleh Nabi Yakub setelah pembangunan Masjidil Haram selisih 40 tahun. Ini yang pertama. Kemudian alasan kemuliaan Masjidil Aqsa, tsumma kana mangkonuli ana apa hadzal masjidu ikilah masjid, yakni Masjidil Aqsa iku musalla anbiya Bani Israila, iku dadi panggonan salate para nabine Bani Israil. Nabi-nabi Bani Israil dulu semua melakukan sholat di Masjidil Aqsa, pernah menjadi petilasan para orang-orang mulia, yakni para nabinya Bani Israil. Tempat yang pernah dibuat ibadah oleh orang mulia, tempat itu menjadi mulia juga. Bener bener. Kayak neng Bonang Lasem loh, orang-orang Bonang Tuban. Kalau petilasane Kanjeng Sunan Bonang, sing masyhur kan ngono ya. Tapi kenapa menjadi semulia itu, didatangi orang orang berziarah ke sana. Bahkan tempat yang pernah dipijak oleh Kanjeng Sunan Bonang itu secara ekonomi juga mampu meningkatkan kehidupan perekonomian orang-orang yang tinggal di sana. Gitu. Tempat yang pernah disinggahi oleh orang mulia, tempat itu juga ikut meskipun orangnya tidak di situ. Misalnya Musalla anbiya Bani Israil iku panggonan salate para nabine Bani Israil alaihimus salatu wassalam. Wa kana lan ana apa Masjidil Aqsa iku bijiwari buyutihim, iku ana ing sandinge pira-pira omahe anbiya, para nabi Bani Israel dulu rumahnya juga di Palestina, di dekat Masjidil Aqsa. Wa raudhatihim lan pira-pira makbaroe, bahkan di sana banyak sekali para nabi dimakamkan di sana. Kamu nanti bisa googling siapa nabi-nabi yang dimakamkan di dekat Masjidil Aqsa. Wakeh deh. Allatihum kang utawi anbiya, allatihum kang utawi anbiya iku ba'da intiqalihim ing dalem sabadane pindahe anbiya ila rafiqil a'la, maring rafiqil a'la, yakni maring apa jenenge maring Allah, berpindah dari kehidupan dunia menuju kehidupan yang tinggi, yakni di akhirat. Alaihi wassalatu wassalam. Wala yakhfa lan ora samar apa anna jiwarul anbiya'i, temen setuhune nanggani para nabi, dadi tanggane para nabi. Wa in kana senajan to ana apa jiwarul anbiya, wa in kana senajan to ana apa jiwarul anbiya iku rafi'al qadri, iku dhuwur pangkate, iku rafi'al qadri dhuwur pangkate, aziman tur agung, iku layasil khabari anna, iku layasilu ora bisa tumeka apa jiwarul anbiya, iku layasilu ora bisa tumeka apa jiwarul anbiya, ora bisa tumeka ila darajati karomi jiwarihi, maring derajat kemuliaan nanggani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak diragukan meskipun menjadi tetangga para nabi itu mendapatkan kemuliaan yang sangat tinggi, mendapatkan keagungan yang sangat sangat besar, tetapi tidak bisa mengalahkan bersandingan dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena Nabi Muhammad itu Sayyidul Anbiya, pemimpinnya para nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lihada karena ikirah alasan la yasilu ila darajati karomi jiwarihi kanat ono opo as-sholatu, opo ganjarane sholat,
Kanat ana apa sholatu ganjarane salat fil Masjidil Aqsa ing dalem Masjidil Aqsa iku bi khamsi mi'ati sholatin kelawan 500 salat fi siwahu ing dalem sakliyane Masjidil Aqsa minal masajidi nyatane pira-pira masjid. Kanat ono lida krono ikilah alasan kanat ono apa sholatu ganjarane sholat fil Masjidil Aqsa ing dalem Masjidil Aqsa iku bi khamsi mi'ati sholatin kelawan 500 sholat 500 ganjarane sholat fi siwahu ing dalem liyane Masjidil Aqsa minal masajidi nyatane pira-pira masjid. Kama kaya perkara waroda kang tumeka apa hadat tahdidu ikilah pembatasan ikilah batas 100.000 1.500 100.000 turun ke 1.000 turun ke 500. Tahdid ini fil kulli ing dalam sekabehane uliyatu maka bi haditsin ing dalam hadis rawahu ingkang riwayatno ing hadis sapa al-Baihaqi Imam al-Baihaqi fi Syu'abil Imani ing dalam bab Syu'abil Iman. Ini alasan kenapa Masjidil Aqsa hanya 500 kok hanya ya maksudnya dibanding karo Masjidil Nabawi ya itu setengahnya, karena betapapun mulianya Masjidil Aqsa dibangun oleh Nabi Yakub menjadi tempat sholatnya para nabi Bani Israel, bahkan rumah para nabi Bani Israel ada di situ, kuburannya juga banyak yang di situ, tetapi tidak bisa mengalahkan kemuliaannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya secara selisih pahala pun beda. Selisih pahalanya separuh dari sholat sunnah di Masjid Nabawi. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, as-sholatu utawi salat fil Masjidil Harami ing dalam Masjidil Haram iku bimi'ati alfi sholatin kelawan untuk ganjarane 1.000 salat ing dalem liyane. Wassalatu utawi salat fi masjidi ing dalem masjid ingsun rupane Masjid Nabawi ana ing Madinah iku bi alfi sholatin kelawan ganjarane 1.000 salat nok nggone liyane Masjid Nabawi. Wassalatu utawi salat fi Baitul Maqdis ing dalem Baitul Maqdis iku bi khamsi mi'ati sholatin kelawan untuk ganjaran 500 salat. Rawahu Tabarani. Tsumma qala maka nuli ngendika sapa Syekh Muhammad Hasanain Mahluf ngendika ngene, hadza utawi iki keterangan iku ma perkara yastatiu ingkang mampu sapa al insanu menungso iku ma perkara yastatiu ingkang mampu sapa al insanu menungso ayafhamahu ing yen to maham sapa insan ing ma ayafhama ing yen to maham sapa insan ing ma minasirri saking rahasia fitafawuti ing dalem selisih ing dalem kacek kinacean baina hadhil masajidits thalathati ing dalem antarane ikilah pira-pira masjid ingkang telu baina hadhil masajid ing dalem antarane ikilah pira-pira masjid ats-thalathati ingkang telu wa baina ghairi halan antarane liyane al masajidits thalathah wa fit tafawuti thawabi lan ing dalem selisih ganjaran wa fi tafawuti thawabi lan ing dalem selisih ganjaran bainaha ing dalem antarane hadhil masajidits thalathah. Penjelasan yang sudah disebutkan tadi itu adalah penjelasan yang bisa dipaham oleh kita berkaitan dengan mengapa 3 masjid ini keutamaannya berbeda-beda. Pahala yang diraih saat melakukan ibadah di salah satunya berbeda dengan pahala yang diraih saat melakukan ibadah di lainnya. Logikanya seperti tadi itu, nalar logisnya tadi. Karena faktor diperintah Allah, Masjidil Haram. Karena bersandingan dengan Baitullah paling tinggi. Yang kedua karena dibangun oleh Nabi yang Masjidil Nabawi dan bersandingan dengan rumahnya Nabi, bersandingan dengan makbarahnya Nabi.
Yang ketiga, karena dibangun oleh Nabi Yakub dan bersandingan menjadi tempat musola, menjadi tempat sholatnya para nabi, dan bersandingan dengan rumah dan makbarahnya para nabi, sehingga berbeda-beda. Alasan-alasan logis ini yang bisa disampaikan dan bisa dipahami. Di luar itu, wallahu a'lam, ada alasan apa yang bisa di logika, bisa dicerna dengan akal. Alasannya itu. Sekarang kita kembali ke tema yang awal, ya, ke tema awal tentang menanggapi la tusyaddu rihal illa ilal masajidis salasah, bahwa bepergian itu tidak diperkenankan kecuali ke 3 masjid. Nah, kita kembali ke tema itu. Wal na'ud lan becik bali sapa kita ilal kalami maring berbicara, membahas ma'al maniina ing dalam sartane pira-pira wong kang nglarang ziaratahu ing ziarahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kembali ke tema orang-orang yang melarang berziarah ke makamnya Nabi dengan berdasar hadisnya Nabi yang isinya ada larangan melakukan bepergian kecuali ke 3 masjid. Kan begitu. Dalil yang digunakan mereka kan hadis itu, ya kan? Nah, kita mencoba berpikir terbalik. Jelasnya begini, fanaqulu moko ngucapno kita. Lau fahimna, lamun maham sapa kita. Annan nahya ing temen setuhune larangan, an syaddir rihali saking syadur rihal, saking apa nyiapno lelungan fil hadisil madhkuri ing dalam hadis ingkang wis disebut. Kalau kita memaham iku amun, iku umum fi kulli safarin ing dalam saben-saben lelungan. Kalau kita memaham bahwa larangan bepergian kecuali ke 3 masjid itu berlaku umum, pergi kemana saja itu dilarang, kecuali ke masjid 3 ini kita dilarang pergi kemana saja kecuali ke 3 masjid. Illa safara kejaba lelungan ila hadhil masajidi maring ikilah pira-pira masjid atsalatati kang telu lalazima mongko yekti tetep apa sing tetep al awalu iki. Kalau misalnya dipaham dari hadis itu bahwa hadis itu maknanya melarang pergi kemana saja, yang dibolehkan hanya pergi ke 3 masjid tadi, Masjid Al-Haram, Masjid An-Nabawi, sama Masjidil Aqsa, maka secara otomatis dari hadis itu kita semua umat Islam itu yang pertama akan dilarang begini, alla yajuza yento ora wenang lana kedue kita apa as-safaru lunga fil ardi ing dalam bumi lil i'tibari krana ngalap tepo telodo, lil i'tibari krana i'tibar ngalap tepo telodo, wal idzati lan ngalap mau idzah ngalap pitutur, padahal waqat amara lan hale teman-teman wis perintah sapa Rabbuna pangeran kita azza wa jalla bihadas sayri kelawan ikilah lelungan fi kitabihi ing dalam kitabe Allah wa harradha lan gegerei niku nyemangati sapa Allah ing kita fi ghairi ayatin ing dalem sakliyane ayat, ing dalem tidak hanya satu ayat min kitabihi saking kitabe Allah. Kalau memang iya hadis itu merupakan larangan bepergian kemanapun kecuali ke 3 masjid, secara otomatis satu, kita akan dilarang pergi kemanapun meskipun pergi itu tujuannya lil i'tibar wal mau'idah. Padahal Allah memerintahkan fasiru fil ardi fangzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Pergilah kamu, fasiru fil ardi, pergilah kamu, fangzuru kaifa kana akibatul mukadzibin.
lalu kamu lihat bagaimana dampaknya orang-orang yang tidak percaya kepada Nabi. Kon delok ning ngendi? Tanah sing diwalik tanah Nabi Lot ngendi? Daerah ngendi? Faja'alnaha bawahnya tanahnya dibalik menjadi ke atas. Jadi ngelencer itu oleh. Jadi bepergian berwisata itu boleh. Tapi ketika tujuannya satu, tujuannya ini lil aidhah wal i'tibar. Untuk apa? Mengambil suri tauladan dan mengambil tepo telodo, suri tauladan. Idhah apa? Mau idhah, pitutur yang baik. Ada mengambil kemanfaatan, pergi untuk misalnya ya apalah. Dan itu pun pergi yang jawas, bisa menjadi sunnah, bisa meningkat menjadi sunnah, dan dibolehkan melakukan rukhsah saat bepergian. Safar sholat safar, sholat qashar, sholatnya dikosor, sholatnya dijamak, pergi bertamasya, tetapi tujuannya lil i'tibar wal mau'idhah. Misalnya kamu kemana? Kamu tentunya ya jangan tidak dicampuri dengan kemaksiatan. Perginya tidak bercampur dengan kemaksiatan. Kamu pergi apa istilahnya? Apa Pip? Kowe senengamu iki lho apa? Muncak ya, muncak. Kowe muncak naik nang ngendi? Nang gone 29 apa? Puncak 29 Muria misalnya lewat kene. Enggak apa-apa kalau memang sudah secara fikih jaraknya sudah memenuhi 2 marhalah, terus lungamu ya mbek lanang-lanang tok, gak ana wedoke ya gak oleh. Ana wedoke pacaran tok ya ora oleh. Tidak mendapatkan rukhsah, sebab ar-rukhsah la tunatu bil ma'asi. Kemurahan di dalam agama itu tidak berlaku ketika ada bercampur dengan kemaksiatan. Kamu boleh qashar sholat, boleh hanya meskipun perginya hanya sekedar naik ke atas gunung, tapi tujuannya tidak hanya mencari kesenangan, tapi lil i'tibar, minimal mengagungi keindahan alam. Ya Allah Gusti jebul ngene apik ngene, tapi yo eling terus ndadekno eling pangeran. Ya Allah jenengan damel gunung apike kados ngeten, jenengan zat ingkang agung, jenengan zat gunung makhluke jenengan sing paling gede, jenengan ken meneng ya meneng, jenengan utus beledos ya beledos, padahal gunung itu makhluknya pangeran sing paling gede. Lil i'tibar, akhirnya menemukan kedamaian itu tidak hanya dengan melihat suasana alam yang indah tok, tapi intinya itu melihat kepada pencipta dari alam itu namanya i'tibar. Jadi nek cuma ngagumi Mas, wah apik ning kono, nggone enak, udarane seger, tapi gak eling sapa sing gawe, ya piye. Paling tidak lil i'tibar itu pikiran kita itu sampai kepada mengagungkan kepada penciptanya, tidak hanya kepada ciptaannya tok. Kalau misalnya setiap bepergian itu dilarang, tentunya itu dilarang, padahal diperintah Allah dalam Quran, tidak hanya satu ayat. Itu yang pertama. Yang kedua, wa alla nusafira, lan yen to ora oleh lunga sapa kita lisilati arhamina krana nepung maring pira-pira sanak kita. Tentunya kalau pergi hanya dibolehkan ke salah satu 3 masjid, kita nggak boleh pergi silaturahim. Idza kanu nalikane ana sapa arhamuna iku bijihatin ana ing pira-pira arah baidatin ingkang adoh. Dulure awake dhewe nang adoh ning Surabaya. Arab silaturahim ya gak oleh. Nek memang makna dari hadis itu adalah melarang bepergian kecuali hanya ketika masjid. Ini mau meruntuhkan. Jadi yang dibangun oleh Syekh Muhammad Hasanain yang ditampilkan oleh Mbah Ali Maksum ini berlogika mau meruntuhkan logikanya orang-orang yang melarang ziarah kepada
Nabi dengan dasar hadis tadi. Ya, ini logika mereka mau diruntuhkan. Kalau kamu memang berdalil begitu, kamu melarang ziarah Nabi dengan dalil hadis ini, maka tentunya akan lazim, akan berdampak kepada satu, larangan pergi ke daerah-daerah lain di muka bumi. Loh kok bisa padahal itu diperintah oleh Allah? Kedua, akan juga berdampak larangan pergi untuk silaturahim, mengunjungi sanak saudara ketika mereka berada di daerah yang jauh. Berani nggak kamu mengatakan begitu? Kan nggak berani toh mereka. Padahal wakot amarona lan teman-teman perintah ing kita sapa Rabbuna pangeran kita bihadhihi kelawan ikilah silati arhamina. Bihadhihi kelawan ikilah silati arhamina. Wasyaddadalan banget-bangetake sapa Rabbuna alaina ing atase kita fiha ing dalem silatul arham. Wa wa'ada lan janji sapa Allah man ing wong yakumu kan gelem nglakoni sapa man biha kelawan silatul arham diganjar napa ganjaran sing gedhe. Nggon keterangan hadis salah satu faedah dari silaturahim itu memanjangkan umur, melapangkan rezeki. Paling ora kowe nilai dulurmu, kalau kono untuk suguhan, untuk rezeki to, untuk suguhan. Man sapa wong yaku kang gelem nglakoni sapa man biha kelawan wa wa'adalan janji sapa Allah man ing wong yaku kang gelem nglakoni sapa man biha kelawan silatul arham ayyasilahu ing yen to nepung sapa manhu ayyasila ing yen to bakal nepung bakal nyambung sapa Allah ing man. Orang yang mau menyambung persaudaraan akan disambung oleh Allah. Wa tawa'ada disambung Allah itu tegese ya diparingi rahmat karo Allah. Wa tawa'ada lan wis ngancam sapa Allah. Allah ngancam man ing wong akhola ingkang nyacat sapa man tidak mau melakukan biha kelawan silatul arham. Allah ngancam ayyak ta'ahu ing yen to mutus sapa Allah ing man. Orang yang memutuskan tali persaudaraan juga akan diputus hubungannya dengan Allah, artinya tidak diberi rahmat oleh Allah. Nah kalau hadis tadi itu dibuat dasar larangan berziarah kepada Nabi dan pepergian itu hanya dibolehkan menuju 3 masjid itu, tentunya akan berdampak larangan pergi silaturahim ketika sanak famili berada di daerah jauh. Padahal kan enggak, wong Allah sendiri juga memerintahkan, nggih. Allah memerintahkan untuk bersilaturahim. Allah menjanjikan orang yang mau bersilaturahim akan disambung oleh Allah dengan rahmatnya. Orang yang memutus tali silaturahim juga akan diputus oleh Allah dengan rahmatnya. Maka ini usaha untuk meruntuhkan argumentasi mereka yang dilakukan oleh Syekh Muhammad Hasan. Salisan wa alla nusafira lil jihad wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah. Ila sahibil ratib sayyidil habib Umar bin Abdul Rahman al-Attas wa Syekh Ali bin Abdullah Baras wa ila ruhi ila Allah Syekhina Al-Ki Abdul Rahim Muhammad Syekhina Al-Ki Imam bin Zubair Syekhina Al-Ki Abdul Malik Al-Qani Mannan wa Syekhina Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani wa ila ruhi abina Al-Ki Muhammad Jawahir bi anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa barakatihim fid dunya wad dunya al akhirah. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi samil 'alim minasyaitonir rajim. A'udzu billahi samil 'alim minasyaitonir rajim. A'udzu billahi samil 'alim minasyaitonir rajim.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه والطف بنا يا لطيف يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه والطف بنا يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا
إنك لطيف لم تزل والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف فيما نزل إنك لطيف لم تزل يا لطيفا لم يزل إنك لطيف لم تزل لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم